Noarootsi vald asub Lääne maakonna Eesti mandriosa Loode servas. Valla territooriumil on neli riiklikku kaitseala, Nõva ja Osmussaare maastiku kaitsealad ning Silma ja Leidissoo looduskaitsealad. Vallas on pisut alla 900 elaniku. Noarootsi valla üldpinnast moodustab 98% mandriosa. Saartepind on kokku 513 hektarit. Reljeefilt on valla territoorium tasane, mereäärsete kinnistunud liivaluidete, männimetsa ja luitevallide vaheliste ja taguste sooaladega. Rannaaladest on suur osa roostunud, kuid on ka kauneid liivarandasid, näiteks Telise, Roosta ja Uuejõe. Noarootsi vallas oli enne teist maailmasõda ligi 4500 elanikku, neist 64% rootslased. Eestis elas rannarootslasi 8-9000. Sõjakäigus põgenes neist Rootsi umbes 7000. Tänapäeval on Noarootsi ligi 1000 elanikust umbes 50 Rootsi päritolu. Paljud Rootsis elavad Eesti rootslased on saanud tagasi oma esivanemate talumaad ning rajanud sinna suvekodud. Noarootsi ja Nõvakant on ka eestlaste seas armastatud suvituspiirkond.